Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аиԥылара аартуа иажәахәаҿы иаҵишьит ҳҳәынҭқарра аҿы стратегиатә приоритетҵас шахәҭоу аҭҵаарадырра. Анаукагьы аус ауазароуп аҳәынҭқарреи ауаажәларреи ринтересқәа рзы адырра ҿыцқәа раԥҵаразы ҳәа азгәеиҭеит Зураб Џьапуа. Астолгьежь аҿы темас ишьҭыхыз аԥсуаа ҳдоуҳатә, ҳатрадициатә дунеихәаԥшышьеи Аԥсны аҳәынҭқарра азинтә система ҳаамҭазтәи аиҭакрақәеи рааибышьа азҵаарақәа ракәын. Аиԥш зеиԥшу астолгьежь аԥхьаҟа агәҭакыс ирымоуп еиҭа изныкымкәа аиҿкаара. Акыр иҵарны иқәгылоуп иахьа Аԥсны аполитикатә ҭышәынтәалара, аԥсшәа аҭагылазаашьа, аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара, ҳашьха, ҳага, ҳамшын, ҳаԥсабара, аекономика, амилаҭ ргәабзиара ирызку азҵаарақәа. Убарҭ зегьы рыӡбара анаука, аҭҵаарадырратә ԥшаарақәа шьаҭас ирымазароуп. Уаҳа даҽа мҩак збом сара хаҭала. Аԥсуа академиа аилазаара иаҵанакуеит абарҭ азҵаарақәа мҩақәызҵаша аинститутқәа быжьба. Аха иҟалаз уиоуп, макьаназы аҳәынҭқарреи анаукеи зымеицәажәеит, апрагматикатә еизыҟазаашьақәа рызрыбжьамҵеит, ҳҳәынҭқарра аразҟы иадҳәалоу азҵаарақәа рышьҭыхраҿы. Ҳаԥсадгьыли ҳажәлари реиқәырхара, ԥхьаҟа рырҿиара, аҳәынҭқарра аргылараҿы абарҭқәа зегь хықәкыс иҟазароуп ҳәа ҳәан аиԥылараҿы. Уи зегьы ҿыц блала иазхьаԥштәуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Астолгьежь аиҿкааҩцәа Аԥсны аекономикеи азини ринститут аиҳабы Фатима Камкиаԥҳа иазгәалҭеит ишазхьаԥштәу ҳԥеиԥш ахаҿра. Уи еиднакылара ахҭоуп ҳара ҳзыцәхьамҵуа аинновациақәа, ҳатрадициақәеи ҳкультуреи назлоу. Астолгьежь ахь ааԥхьара рыман аекономикеи азиндырреи ирыдҳәалоу ахырхарҭақәа рхаҭарнакцәа. Иахьатәи астолгьежь ишазгәарҭаз еиԥш, иазкуп атрадициатә, адоуҳатә хәдурақәа, ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан ишаарԥшо, азинтә система аԥсахраан урҭ хырҩа рзыруама, ирывсуама, ишыжәбаз еиԥш, убри ауп иахьатәи аиԥылара зызку. Ақәгылара аганахьала сара иахьа иаҳа аӡырҩра аасырԥшыр сҭахуп, избанзар сара сзыҳәан ари иҿыцу темоуп, аха акык-ҩбак ақәгыларақәа иҟаз хҳәаа ҳасабала аҵыхәтәаны аамҭа аанхар саргьы сықәгылап ҳәа сгәы иҭоуп. Еиҳаракгьы иахьатәи аамҭа азыҳәаны ажәлар, амилаҭ, абарҭ ҩ-категориак реизыҟазаашьа, насгьы ԥхьаҟа аглобализациатә процессқәа рыбзоурала урҭ рыҽшырԥсахша, абри ауп иахьатәи аицәажәара уажәтәи аамҭазы иахьынӡааихьоу, аха анаҩс иҵегьы иалацәажәараны иҟоуп атемақәа иакымкәа-ҩбамкәа. Амилаҭ ркультуратә кодны иҟаларц ахәҭоуп аԥсуара. Абри аҩыза хшыҩҵак иманы дықәгылеит астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чрыгба. Иажәахә азикит аԥсуа милаҭтә политика аиҿартәышьа. Уи атема иахьалацәажәо маҷуп аексперт ҩаӡара аманы ҳәа азгәеиҭеит иара. Убасгьы иҳәеит ишаԥҵатәу аԥсуара атәы знылараны иҟоу ашәҟәы. Анаҩс уи пропагандак аҳасабала аҟазареи акультуреи рхырхарҭақәа рыларҵәара. Астолгьежь атема иацҵауа аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба иажәахә азикит аԥсуа жәлар ҭоурыхла рхеиҿкааратә зҵаарақәак. Иахьа ҳапроблемақәа рыӡбараҿы иҳахәо акала иқәҳаргылеит азҵаара аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара аиҿкаара. Ну, ажәлақәа рхаҭарнакцәа еизаны, дара-дара еицәажәаны, абри ҳашҟаҳҵо адәы ҳақәгыланы апрезидент дшеимҳәо, аминистр дшеимҳәо акәымкәа, ажәлақәа ахаҭарнак далхны, жәлацыԥхьаӡа, аԥсуаа зегьы жәлак-жәлак рхәыми? Рызегьы, убарҭ рхаҭарнакцәа еизаны, еидтәаланы дара аԥсуаа зегьы ирзеиԥшу азҵаарақәа ирылацәажәо. Уи ус иахәҭоуп ҳазаҳԥхьаӡо, аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа аԥсуа жәлар рлахьынҵа рӡбо иалагар, аԥсуа жәла зху дарбанзаалакгьы ауаҩы дазхәыцуа далагоит аԥсуаа ирзеиԥшу апроблемақәа, ихатә проблемақәа раасҭа. Астолгьежь аҿы иқәгылоз аҵарауаа ишьҭыхыз атемала рхатәы гәаанагарақәа рҳәеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.